Noj qab nyob zoo rau peb ib tsoom saib ib tsoom mloog uas mos thiab tshua sawv daws. Hmo no kuv yuav rov qab los tham txog ntawm hais tias lub ntsiab lus hais tias yog tim Hmoob Meskas los yog hais tias tim Hmoob Nplog, es peb thiaj li muaj teeb meem ua ntu zus no yom. Los tau ob peb xyoos no hais tias Hmoob Nplog dag peb Hmoob Meskas no na. Hmo no kuv yuav rov qab los tham txog nqe lus no dua. Ces nej cov ho tau tuaj pom tuaj saib kuv los kuj ho los nrog kuv mloog es los nrog kuv tau pem ua si thiab kom lub caij lub nyoog txhob ntev ntev. Ces hmo no kuv yuav los tham yog qhov ntau tshaj yog tham rau peb cov kwv tij Hmoob Meskas na. Es peb cov kwv tij Hmoob Meskas kuv xav kom nej los mloog kuv thiab los nrog kuv sib tau pem ua si thiab na yom. Yog nej txawj mloog, yog nej tsis txawj mloog no ces kuv cov lus yog ib co lus mob lus khib nej los yog hais tias lus loj lus tuaj pos tej ntawd na yom. Tab sis kuv xav tias yog nej txawj mloog kuv cov lus yog ib co lus zoo rau nej na, nws yuav pab tau rau nej, tsis pab ntau los yeej pab me na. Ces kuv thiaj los tham txog qhov no hais tias yuav ua li cas peb thiaj li tsis raug raug lawv dag no yom. Es kuv mas kuv yog ib tug neeg hais lus loj loj thiab kuv hais lus, tsis txawj hais lus no los mas hais lus khib khib neeg no los mas, tab sis mas qhov tseem ceeb tiag kuv yeej yog ib tug neeg es hlub hlub peb cov niam cov txiv peb raug raug dag no yom. Ces thaum kuv los tham no ces tej zaum kuv yuav tham tau loj tau hnyav tau khib sawv daws me ntsis, tiam sis lub ntsiab tiag tiag yog nej txawj mloog no ces nws yuav pab tau rau nej thiab nws yuav ua rau peb tsis muaj teeb meem rau yav tom ntej ntxiv na. Es kuv los tham li no, es yog tias nej ho tau tuaj hnov los kuj los nrog kuv koom thaum pib mus txog thaum xaus na, es nej thiaj li tau taub thiab. Ces kuv yuav los tham txog hais tias vim li cas peb thiaj li raug raug lawv dag no na yom. Mas qhov ntawd kuv rov qab tham li kuv qhov kuv tham qub los dua hais tias vim tias peb tsis xyuas qhov tseeb, peb ua dab tsi peb ua tsis muaj lav tham yom, peb thiaj li raug raug lawv dag na. Ces kuv muab piv txwv hais tias peb mus tham hluas nkauj na, es peb mus nrog lawv sib tham na, es lawv hais rau peb hais tias kuv txiv mob mob los yog kuv niam mob mob es kuv yuav coj kuv niam mus hoo maum no xwb los peb yeej kam nyiaj tib si. Lawv xav yuav ib lub mos taus xwb los peb yeej kam nyiaj tib si. Lawv xav ua ib lub tsev ntxiv khaub ncaws, lawv xav yuav ib lub, tab sis lub tshuab es nws ntxiv khaub ncaws los peb yeej them rau lawv tib si. Qhov peb them ntawd no peb them kom lawv nyiam peb, kom lawv hnav peb no na. Tiam sis peb ua neeg nyob ces peb guarantee tsis tau hais tias kuv thiab koj wb yuav sib hlub mus txog ib txhis na, thiab koj yuav tsis dag kuv, kuv yuav tsis dag koj. Peb ua neeg nyob mas yeej tsis muaj qhov no li na. Txhua txhua haiv neeg ces peb yeej tsis muaj qhov no hais tias peb yuav guarantee tau hais tias kuv yuav tsis dag koj thiab koj yuav tsis dag kuv, tsis paub li na. Yeej ntseeg tsis tau li os neeg na. Tsis yog peb haiv Hmoob xwb, txhua txhua haiv neeg nyob hauv ntiaj teb no nws zoo li ntawd na. Es kom peb yuav tsum tau taub qhov ntawd. Ces qhov kuv tias yog tim peb Hmoob Meskas yog qhov ntau tshaj no los, mas vim li cas thiaj li tim Hmoob Meskas? Kuv mam muab ib qho lav tham rau nej hais tias nyob rau teb chaws Nplog na, kuv piv txwv li lub npeej hauv Nplog teb na, lawv muaj nyiaj dollar txog billion trillion dollar xwb na. Ho lawv muaj nyiaj kib los yeej billion trillion xwb na, kib xwb na. Es yog vim li cas Hmoob Nplog ho dag tsis tau ib kis ntawd noj li? Es Hmoob Nplog ho tuaj dag lawv peb xa nyiaj puag tim Meskas los mus rau Hmoob Nplog noj no na. Qhov no nws tsis make sense na. Qhov no yog ib qho lav tham hais tias yog peb yog neeg ruam, peb tsis yog neeg ntse no. Li kuv daim kuv hais tas los na hais tias peb raug lawv dag, peb xa nyiaj mus rau lawv noj lawv dawb, lawv tseem cem peb ruam thiab. Ho peb los, peb cov YouTuber los peb kuj cem cem tias lawv ruam noj quav li kuv hais ntawd no. Ces tiag tiag ces peb yog noob noj quav, neeg ruam noj quav xwb. Qhov lav tham hais tias yog vim li cas kuv thiaj hais li ntawd, vim li pas tas kuv hais ntawd, nyiaj hauv Nplog teb ntau li ntau luag dag tsis tau noj na. Es peb lub npeej nyiaj nyob puag tim Meskas no yog vim li cas lawv ho dag lawv peb qhov nyiaj ntawd mus noj no? Qhov no nws yog ib qho tsis make sense na. Ces nws yog qhov lav tham hais tias peb yeej ruam lawm, peb yeej tsis yog ib co neeg ntse, peb yeej yog neeg ruam tiag tiag lawv thiaj dag lawv peb no. Yav no los yav tom ntej mas peb yuav ua dab tsi peb yuav tsum xyuas qhov tseeb na yom, yuav txaus xa los mam li xa, tsis txaus xa los peb tsis txhob xa no na. Es kuv thiaj hais tias txhua txhua yam lav tham yuav tsum los ua ntej. Peb nyob lub teb chaws Amelikas no ces luag nom luag tswv luag yog cov neeg txawj ntse, Lug ua dab tsi yeej muaj ntaub muaj ntawv, muaj lav tham los ua ntej no, es yus thiaj li tsis poob nyiaj. Kuv muab piv txwv yooj yim hais tias muaj ib tug hluas nkauj nws tias nws niam mob mob es nws yuav coj nws niam mus kho, es kom kuv pab ib qho nyiaj mus rau nws no na. Ces yus xav tias yus hlub hlub nws thiab yus kuj hlub hlub nws niam nws txiv ces yus cia li xa kiag nyiaj mus, tab sis tiag tiag nws tsis muaj lav tham, nws tsis tseeb na, lawv dag yus xwb na. Qhov ntawd yog qhov lawv hais kom yus xa nyiaj mus rau lawv siv xwb na. Ces yus twb tsis xyuas qhov tseeb ces yus cia li xa mus lawm no. Mas tej no nws yeej yooj yim xwb na, tej no na. Txawm koj hais tias koj niam mob mob, koj txiv mob mob es koj yuav coj koj txiv mus hoo maum no los luag nyob muaj kwv muaj tij, muaj zej muaj zos, muaj ub muaj no coob coob na. Es yuav tsum paub hais tias lawv nyob qhov twg, lawv lub zos nyob qhov twg, lawv niam lawv txiv yog leej twg. Yuav tsum muaj lav tham ntawm lwm tus neeg, ib ob tug neeg sab nraud los nrog tus ntawd paub, muab rau yus pom, muab rau yus paub hais tias peb yuav coj nws mus phais rau lub hoo maum hu li no, nyob qhov chaw no, nws yuav siv nyiaj npaum li no. Yog tias yus ho txawm peem nyiaj, yus ho hlub ho tshua lawv tiag tiag los yus mam muab mus. Yus yeej muaj lav muaj tham lawm, es yus mam muab mus. Ua ntej yus muab mus ntawd, yus muab ib qho nyiaj rau lawv na, rau cov kwv tij Hmoob Nplog no yom. Mas ua ntej yus muab qhov nyiaj ntawd rau lawv mas yus yuav tsum xav ua ntej hais tias yus puas txaus siab los tsis txaus siab. Txaus siab los mam muab, tsis txaus siab tsis txhob muab no na. Li kuv hais nej, kuv xa xa nyiaj rau Hmoob Nplog, kuv yeej pub nyiaj rau lawv xwb, kuv tsis tau raug lawv dag no na. Mas kuv tej nyiaj kuv muab rau Hmoob Nplog siv no mas, txawm yog kuv muab me me lawv yuav ib khob dej haus xwb los kuv yeej xav kom lawv los haus khob dej ntawd los ua siav ua roj ua ntshav kom lawv nyob mus siav ntev mus tas ib txhis na. Ho kuv yuav xa mus rau lawv yuav ib lub tsho hnav ib lub txhais khau rau no los kuv yeej xav kom lawv yuav tau nkawm khau rau zoo los yog tias lub tsho hnav kom zoo, kom muaj hmoo rau lawv kom lawv muaj txoj sia ntev nyob mus ib txhis no. Qhov ntawd yeej yog qhov kuv txaus siab, kuv yeej hlub lawv, kuv xa mus pub lawv noj dawb dawb xwb na, rau lawv siv dawb dawb xwb. Mas kuv xav kom lawv siv mus rau txoj kev zoo no. Kuv mas kuv tsis xav hais tias kuv xa mus ces ob peb hnub ces yog lawv ua tsis tau li kuv hais es kuv yuav thim rov qab, lawv tsis thim ces kuv yuav foom kom lawv tuag. Kuv tsis yog cov neeg zoo li ntawd na. Yog peb yog ib cov neeg zoo li no xwb no ces thim tau tias li daim kuv hais tas lawm, peb tsis yog neeg txawj neeg ntse os, peb yog neeg ruam ruam xwb na. Peb thiaj li mus siv li ntawd na. Ces ua ntej koj yuav xa ib qho nyiaj mus rau ib tug niam tais siv los yog tias koj tus hluas nkauj yuav ib lub mos taus los yog tias ua dab tsi yuav tsum xav ob peb zaug ua ntej hais tias kuv qhov nyiaj no kuv puas khuv xim na, kuv xa mus es lawv dag kuv, nws puas ok rau kuv na. Yog kuv xav tias kuv xa mus es lawv dag kuv es tom ntej no lawv tsis hlub kuv lawm kuv tsis ok no ces no tsis xa li xwb. Nws yooj yim xwb na, qhov vib thi peb tsis raug lawv dag ces nws yooj yim heev na. Nws zoo li ntawd xwb. Ho yog tias koj yog ib tug neeg es lawv tham tias o, kuv xav lawv lub mos taus es kuv hlub koj tshaj plaws, kuv mas nco koj tshaj plaws, koj puas kam yuav lub mos taus kuv? Koj cia li xa nyiaj mus yuav rau lawv. Ces lawv xav ua ib lub tsev thiab koj cia li xa nyiaj mus rau lawv ua lub tsev thiab. Lawv xav ua dab tsi los koj yeej kam xa nyiaj rau lawv tag nrho no. Ces lwm hnub ces koj hais mus rau li kab pum toj siab thaj luam Vias Cas no lawv cov no no yom. Koj xa koj qhov lus rau lawv hais ces koj tias o, kuv mas kuv tham ib tug hluas nkauj no ntev li no mas wb sib tham li no, nws dag kuv loj npaum no, kuv mas tas nyiaj npaum ub npaum no, kuv xa qhov nyiaj mas yog peb plaub caug phav mus rau nws yuav qhov no thiab yuav qhov no thiab yuav qhov tod no na. Kuv piv txwv tias koj cov lus koj tuaj tham li ntawd. Mas kuv mas yog ib tug neeg zoo, kuv nyob tim Amelikas no mas kuv yog ib tug neeg zoo, kuv muaj laj muaj kam zoo, kuv ua ub li no li tod li pem na, es kuv yeej muaj nyiaj tab sis mas kuv tham nws ces kuv nyiam nws ces nws dag kuv li no li no li no li no ces kuv mam li xa nyiaj rau nws na. Cov neeg lawv tsis tau tau mloog xwb na. Cov Hmoob, lawv li Hmoob hais na lawv thoob tsib to nrog, lawv yog cov neeg lawv muab hais tias cov neeg ntse no mas, lawv cov neeg lawv txawj ntaub txawj ntawv, lawv yog neeg ntse ces lawv mloog kiag koj ces lawv twb paub na. Lawv tsis xav thuam koj xwb, lawv lam puab puab koj qab tshob xwb, tiam sis nyob hauv lawv lub hlwb ces lawv yeej xav kiag hais tias aib no yog cov aib uas li Kaus Loos hais taub hau loj loj no na yom. Es nws lub paj hlwb me me es zoo li ib tawb quav qaib nyob hauv xwb, nws lub taub hau loj dawb xwb nws tsis muaj hlwb na. Nws yog cov neeg ruam taub hau loj loj ntawd no na. Cov neeg no ces lawv yeej xav kiag tau li ntawd xwb mas, lawv yeej tsis qhuas koj li os. Vim tias koj tsis xyuas qhov tseeb es mam ua, koj yog hom neeg uas koj tsis mus raws neeg feem coob na, es yus cam yus zaj yus ua yus zaj yus yog tus ntse tshaj plaws ntawm cov neeg xwb na, ces yus xav ua li cas ces yus cia li ua xwb no. Qhov no nws yog qhov teeb meem na, qhov teeb meem es peb raug raug lawv dag na. Lawv hais li cas ces peb cia li ntseeg li ntawd, lawv hais li cas los peb yeej ntseeg li ntawd, lawv kom peb muab nyiaj li cas los peb cia li muab li ntawd no na. Ces tom qab ces peb tsis tau raws li peb lub siab xav ces peb tias lawv dag noj dag haus, peb yuav foom, yuav ua kom lawv npam kom ua kom lawv tuag. Qhov no nws tsis zoo lawm, nws tsis yog ib qho zoo rau, nws yog ib qho xab dees tau, nws yog ib qho lav tham hais tias yus yog neeg ruam yus tsis yog neeg ntse no. Es yus tsis txhob mus ua li ntawd lawm. Yam qhov no lawm yav tom ntej mas kuv xav kom nej ua dab tsi kom muaj tseeb muaj tsum mam li ua. Lav tham yuav tsum los ua ntej li kuv hais na. Koj mus tham ib tug hluas nkauj tid, yog lawv hlub koj na, cov neeg hlub koj mas lawv yuav coj li no los lawv yuav, koj hais dab tsi los lawv xoom cai yuav nrog koj tham, lawv muaj siab yuav nrog koj tham. Ho lawv yeej xav pom koj lub ntsej muag, lawv yeej xav mloog koj cov lus koj hais, thiab cov neeg nws nyiam koj nws hlub koj na, tsis hais poj niam txiv neej ib yam nkaus. Koj nrog tus neeg nws tham nws nyiam koj no nws hlub koj tiag mas ua ntej nws yuav khwb lub foos los nws yeej hais lus zoo rau koj. Nws muaj ib qho lus ib qho dab tsi cuam tshuam thaum koj nrog nws sib tham foos na, los nws yeej hais koj tias kuv thov txim ntau tus tij laug los yog tus muam, kuv muaj ib qho hauj lwm li no, ces kuv yuav muab koj khwb foos ib pliag kuv ua qhov no tas kuv mam hu koj na. Ib pliag nws tas nws qhov hauj lwm ntawd mas nws yeej hu koj kiag. Mas tus neeg ntawd thiaj yog tus neeg tiag na. Thiab tsis tas li ntawd los yog tham tham nws lub foos tuag lawm es nws muaj dab tsi ho khuam es cia li tuag twj ywm txiav tu na, tom qab nws yeej hu koj, nws yeej qhia koj hais tias vim li no kuv lub foos thiaj tuag lawm es kuv thov txim koj ntau ntau. Nws yeej hu tuaj qhia yus, nws yeej ncaj ncees rau yus. Ho cov neeg, koj yuav ua cas koj thiaj paub tias lawv yog cov neeg dag no yom? Cov neeg dag no mas lawv txhua txhua yam lawv nrog koj hais lus mas lawv tias lawv hlub koj, lawv nco koj, lawv nyiam koj. Lawv txawm hais dab tsi los kav liam, lawv txawm hais lus qab zib npaum li cas los kav liam, tab sis tom qab lawv lo lus ntawd ces lawv yeej tias kuv xav laib ib lub mos taus, los yog koj puas kam yuav, koj puas kam xa 200 nyiaj rau kuv, los yog koj puas kam pab kuv niam kuv txiv ua li no no las. Kuv piv txwv ntau ntau qhov no yom, lawv nrog koj tham thaum kawg mas lawv yeej hais li ntawd xwb. Cov neeg no tsis muaj kev hlub tiag tiag na, cov neeg no na. Cov neeg no yog ib tug neeg nws qhia rau koj hais tias nws tsis hlub koj na, nws hais li ntawd kom koj, nws laib koj cov nyiaj na. Nws xav laib nyiaj ces nws hais li ntawd rau koj na, tiag tiag nws tsis hlub koj na. Nws yog ib qho lav tham nws zoo li ntawd sau rau yus na. Txhua txhua lo lus tom qab ces tham nrog koj tham ob peb los tom qab ces nws yeej taij yuav ib yam, tsis yuav ib yam yeej yuav ib yam li os. Ces nws yeej ua li ntawd rau koj xwb. Cov neeg no lawv qhia tau hais tias lawv tsis muaj nplooj siab hlub koj, lawv cov lus nrog koj tham ntawd yog tham ntxias nyiaj xwb no. Ces yog hais tias yus tsis paub es yus tseem xa nyiaj mus rau lawv siv dawb dawb no ces thiaj tau tias yus yog neeg ruam. Hmoob Nplog tsis ruam noj quav, nws tsis zoo li peb cem lawv na, nws tsis yog li ntawd. Yog lawv xa nyiaj rau lawv lawm ces yus yog neeg ruam noj quav no. Ces tus yus yuav cem ntawd yog khua los cem yus, yus yuav tsum tau ua zoo los xav hais tias qhov kuv ua mistake, kuv yuam kev, kuv poob nyiaj rau lawv no yog tim dab tsi, yus yuav tsum muab qhov no coj los ua kev kawm, coj los xav hais tias yog tim kuv los tim lawv no. Ntawm kuv tus kheej xwb ces kuv yeej xav tias tim peb cov Hmoob Meskas, tsis tim Hmoob Nplog na. Neeg lo lus, neeg lub qhov ncauj xav hais li cas los tau tas huv, tiam sis yog ua cas hais koj mus ntseeg lawv, koj mus muab nyiaj pub lawv mas, qhov no mas nws tsis zoo rau yus, yus yog neeg tsis thoob tsib to nrog na. Es kuv xav kom tom ntej no nej tsis txhob ua li ntawd lawm. Ces toj mus no kuv ho los mus tham hais tias peb puas yuav muaj dab tsi es tiv thaiv tau qhov no na? Yeej muaj na, yeej muaj, nom tswv luag yeej muaj na, tiam sis peb tsis paub ua xwb, peb tsis paub mus, peb tsis ua raws kov maim, tsis raws li nom tswv hais na, ces peb thiaj li poob poob nyiaj. Ho yuav kom tias tej lawv nom tswv lawv puas tiv thaiv tau peb los yog tias peb tus kheej peb puas tiv thaiv tau peb? Tiv thaiv tau kawg. Nws muaj ntau yam lawv mus tiv thaiv na. Peb los sib tham hauv YouTube hauv no kom Hmoob Nplog cia li tsum xwb no. Peb yim tham lawv yim ntse, peb yim hais lawv yim paub xwb os. Peb tuaj tham hauv YouTube no ces peb tham kom lawv ntse tshaj no thiab kom lawv keej tshaj no thiab kom lawv txawj ntxias tshaj no xwb na. Peb tham tsis tau kom Hmoob Nplog tsum. Kuv qhia nej li ntawd xwb. Cov neeg lawv ua li no mas lawv, koj yim hais lawv yim ntse os. Tiam sis vib thi yuav tsum, yuav tsis raug lawv poob nyiaj no ces yus saib lav tham ua ntej li kuv hais xwb. Peb tham dab tsi peb yuav tsum saib qhov tseeb, saib lav tham ua ntej, lawv puas muaj lav tham, lawv xav laib qhov nyiaj no yog xav laib mus ua dab tsi, es yus yuav tsum paub hais tias lawv ua dab tsi, yus puas txaus siab xa los tsis txaus siab xa, lawv puas hlub yus los tsis hlub yus no xwb na. Ces yam yus ua mus ntawd yus puas khuv xim los tsis khuv xim? Yog yus khuv xim, yus tsis ntseeg lawv, yus tsis paub qhov tseeb ces thwm tau tias pob nyiaj ntawd tso twj ywm hauv npeej xwb. Yus tsis kov li os, tsis xa li os, ces yus qhov nyiaj nws nyob nws xwb. Lawv xav nrog yus tham ces tham xwb, lawv tsis xav nrog yus tham ces tsum tsis kheev na. Ces yuav mus tham cov nws hlub yus xwb. Nws muaj dab tsi los nws yuav tsum hais tias qhov tseeb, hais qhov tiag tiag rau yus xwb no yom. Ces peb twb muaj cov tub cov ntxhais lawv tuaj ua neej nyob rau teb chaws Amelikas no, lawv yeej tuaj ua neeg zoo, lawv yeej tuaj ua neeg tsim txiaj, yeej tuaj nrhiav noj nrhiav haus ua neeg zoo lawm no na. Ho qhov uas peb los laus lawm, es peb mus yuav ib tug tub hluas mos mos los yog tias yuav ib tug ntxhais hluas mos mos tuaj es yuav kom nrog peb nyob mus tas ib txhis, qhov no mas yus muab piv rau yus thiab. Yus yuav tsum muab yus mus nyob rau tam neem ntawd na, yus yuav tsum mus nyob rau lub sij hawm ntawd na. Hais tias kuv muaj 17 xyoo, 18 xyoo, 20, 25 xyoo xwb es kuv mus yuav ib tug pog los laus tas zog es kuv mus nrog nws pw, nws twb muaj tsis tau me nyuam lawm na. Nws twb ua tsis tau dab tsi li lawm, hauj lwm los twb mus ua tsis tau na. Es yus puas yuav mus hlub lawv txog thaum kawg no na? Ces yus yog tus neeg txom txom nyem, yus nyob tim Nplog yus txom nyem li txom nyem ces tab tom ntxab ntxawm lawv ho los thab yus thiab ces yus twb yuav nrhiav txoj kev hau kev tuaj nyob teb chaws Amelikas kom yus pab tau yus tus kheej na. Tab sis thaum lawv nyob tid mas lawv hais npaum ub npaum no, tab sis thaum lawv tuaj txog no peb yeej paub lawm hais tias lub neej luag tuaj nrog yus nyob es yus muaj tsis tau ib tug me nyuam rau luag li na. Es tsis hais peb poj niam txiv neej os, lub neej ntawd nws nyob tsis tau na, nws pees pais tsis tau rau yus lub neej li na. Ces lawv tuaj nyob xyoo puav lawv yuav tsum khiav xwb xwb li. Vim hais tias tom qab yus tuag lawm na lawv yuav nrog leej twg nyob? Lawv tsis muaj me tub me nyuam li, lawv lub neej tshuav ntev heev na, lawv yuav nyob li cas tau, lawv nyob tsis tau li ntawd na. Ces lawv yeej tsum ua lwm yam xwb xwb li. Qhov no ces tsis hais koj tsis hais kuv peb yeej paub tas li os. Ces thaum lawv tuaj nyob ib ntus ces lawv yuav hloov siab. Nyob rau peb teb chaws Amelikas no mas peb yeej paub lawm hais tias luag txoj kev txoj cai mas kuv tsis txaus siab nrog koj nyob lawm ces kuv pais kuv xwb, koj quab yuam tsis tau kuv nrog koj nyob mus tas ib txhis na. Ces koj tsis txaus siab los koj mus koj xwb no, kuv tsis txaus siab ces kuv yuav tsum mus kuv xwb. Thaum wb nyob ua ke ntau ces yuav tsum muaj teeb meem no. Ces qhov no yog ib qho nov mos xwb, peb yuav khoo tsis tau lawv nrog peb nyob mus tas ib txhis. Qhov no yus yeej paub lawm, peb txhua txhua tus Hmoob Amelikas peb yeej paub ua ntej lawm tag nrho si na. Tiam sis seb peb puas txaus siab ua xwb, peb txaus siab ua ces peb mam mus ua, peb tsis txaus siab ua ces peb txhob kov li xwb. Qhov ntawd yog txoj kev tiv thaiv peb hais tias peb yuav tsis raug lawv dag no na. Txoj kev koj yuav raug lawv dag es koj yuav mus yuav ib tug poj niam hluas hluas los yog ib tug txiv hluas hluas tid tuaj ces yeej 99.9 percent kiag na, hais tias peb yuav tsum raug lawv dag xwb xwb no na. Tiam sis seb yus puas txaus siab ua los tsis txaus siab ua xwb, tsis txaus siab ua ces tsum xwb. Ho yog thaum yus ua lawm ces yus yeej paub ua ntej lawm tias tshuav 0.1 percent xwb na, lawv thiaj tuaj nrog yus nyob es nyob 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 kom yus tuag kiag na. Cov no na, mas nws tsawg mus li ntawd. Ces thaum lawv tuaj nrog peb nyob ces peb yuav hais ub hais no rau lawv, peb mus cem lawv. Thaum peb cem lawv ces peb mus cem tag nrho cov Hmoob Nplog tid, peb mus cem lawv niam lawv txiv tib si. Nws tsis yog li ntawd na. Ces peb ua li ntawd yeej tau thiab, tiam sis peb zoo li ib haiv neeg zoo li tsiaj, peb tsis paub, peb tsis muaj mas lab nyaj, tsis paub kev ua neeg nyob hauv ntiaj teb no na. Peb zoo li cov neeg zoo li ntawd na. Ces peb zoo li tej tsiaj, xav tom li cas ces tom, xav hais li cas ces hais xwb na. Mas luag kev ua neeg no mas koj thiab kuv wb yeej tsis guarantee tias wb yuav nyob ua ke mus tas ib txhis no, we never know. Es kuv los tham qhov ntawm no zoo li no, hais tias peb yuav tsum paub peb tus kheej, peb yuav tsum ua dab tsi los ua zoo saib ua zoo xyuas, txaus ua los mam li ua. es tsis txaus ua los kuj tsum thiab. Es tsis txhob mus ua ntau ntau li yav tas los lawm. Yav tas los no mas nws muaj teeb meem ntau ntau tas zog, peb cov Hmoob Amelikas mas peb yeej tham tias Hmoob Nplog dag peb, lawv mas dag peb li ub li no, dag nyiaj ntau npaum ub npaum no, tab sis peb tham, kuv raws li cov kuv hnov hnov kuv mloog mloog cov tub YouTube tham tham ces peb yeej tsis kam tham thaum pib mus rau thaum xaus li na. Peb tham qhov puag thaum xaus xwb os. Qhov thaum xaus hais tias Hmoob Nplog dag peb mas dag tau nyiaj npaum no npaum no npaum no npaum pem npaum tod npaum nrad xwb, tab sis lub hauv paus kiag lawv yeej tsis kam tham na. Muab piv txwv li Pob Tsuas qhov los yog hais tias lwm tus neeg qhov los ib yam nkaus, lawv yeej tsis kam tham hais tias thaum pib mas wb pib li no na, es kuv yog tus mus xub pib los yog Pob Tsuas yog tus xub pib no na. Lawv tsis kam tham qhov no li os. Wb pib mas wb pib, thaum pib zoo li no ces tos thib ob, tos thib peb zoo li no, tos thib plaub zoo li no ces nws dag kuv li no rau li no, li pem no rau li nrad no na. Qhov dag ntawd koj puas muaj lav tham los tsis muaj? Tsis muaj lav tham li na. Ces peb cia li mus ua ces cia li nyiaj tas ces thaum nyiaj tag tsis tau kev hlub ces peb mam li mus cem lawv xwb. Ces peb cem peb cem puag tom qab xwb, ho lub hauv paus peb yeej tsis kam tham li os, hais tias yog tim leej twg tiag tiag no na. Ces Hmoob Nplog los Hmoob Nplog yeej tsis kam tawm tuaj hais peb li, vim tias Hmoob Nplog yog cov tau nyiaj ne, lawv yog cov yeej ne, ces nyiaj nyob ntawm lawv tes tas ne ces lawv tsis kam hais. Tab sis kuv xav hais tias yeej yog tim peb ntau tshaj. Vim li cas thiaj tim peb ntau tshaj? Yog hais tias koj ua dab tsi muaj lav muaj tham, muaj qhab muaj tos, muaj hais tias hnub twg rau hnub twg, xyoo twg rau xyoo twg, ua dab tsi, wb puas muaj xam nyas, wb puas muaj dab tsi, muaj ntawv contract sign tib si na. Yog tsis raws qhov li ntawd ces thim nyiaj xwb no. Peb tsis muaj qhov no na. Ces thaum peb mus hais hauv nom hauv tswv los peb hais siab lawv li, vim tias peb hais ncauj dawb ncauj lug xwb, peb tsis muaj lav tham li. Niaj hnub no peb tham los peb tsuas tham tias Pob Tsuas noj ib tug, tus ntxhais dab tsi ntawd kuv tsis paub nws npe, es siv tas nws nyiaj txog plaub tsib caug phav no. Tab sis tsis paub qhov reason li os, peb yeej tsis paub qhov reason tias why thiab when na, thaum twg na, yog ua cas koj them pob nyiaj ntau npaum li ntawd rau Pob Tsuas noj na. Peb nyob teb chaws no peb mus hais npeej lawv, peb mus dag npeej lawv, dag tsis tau kav liam na, peb yeej dag tsis tau lawv li na. Es yog ua cas peb ho dag, lawv ho dag lawv peb txog plaub tsib caug phav nyiaj tsis muaj lav tham. Npeej peb twb paub na, peb mus qiv tib txhiab nyiaj xwb, npeej yuav tsum ua lav ua tham rau peb na, hais tias npaum no xyoo peb yuav tsum them kom tas, them tsis tas ces tsub ntxiv xwb na. Luag li ntawd rau peb xwb na, ua cas peb thiaj tsis muab tej no coj los kawm na? Es nyob nyob ces koj cia li tias koj tag plaub tsib caug phav rau lawv, npem tsis muaj reason dab tsi li na, tsis muaj kod pais xais hej li Nplog hais li na. Es thaum pib li cas thaum xaus li cas es ua cas koj ho muab 50 phav rau lawv tsis muaj ntaub muaj ntawv dab tsi li na? Qhov ntawd koj tsis txaus siab na es koj xav thim qhov 50 phav rov qab los na? Yog tsis thim ces kom nws tuag lov npab lov ceg tuag na. Qhov no nws puas txhais tau tias yus yog ib tug neeg ntse na? Nws tsis txhais li ntawd. Nws txhais tias li puas tas uas kuv hais ntawd xwb. Cov neeg ces lawv yeej tias yog no ces los yog pog no los yog thaub no ces yog cov neeg taub hau loj loj es hlwb me me tsis muaj hlwb ntawd. Nws thooj hlwb ces luaj nkaus tawb quav qaib nyob hauv no, tab sis nws taub hau mas loj li loj no, ib yam Ka Loos hais na. Yeej hais ncaj ncaj tias taub hau mas loj tiag tiag, Ka Loos hais na. Qhov no yeej muaj tseeb na. Ka Loos cov dab neeg Ka Loos hais no, Ka Loos muaj ib co Ka Loos thuam peb cov kwv tij neej tsa Hmoob os. Ka Loos tsis yog thuam, Ka Loos hais qhia peb na. Nws muab paj lug los hais qhia peb kom peb tsis txhob ruam mus li ntawd na. Tiam sis peb tseem ruam tshaj qhov Ka Loos hais na. Ces nws tsis yog niam rau peb ua lawm, peb yuav tau tso tseg tej no mus, peb tsis txhob ua ntxiv lawm. Peb cov uas raug raug dag no ces yeej yog ruam, qhov lav tham tiag tiag yeej yog peb ruam na. Nws yeej muaj lav tham tseeb tseeb tias peb ruam. Yog nej leej twg hais tias peb tsis ruam no ces nej tuaj piav qhov lav tham tuaj rau kuv mloog na. Yuav tsum muab qhov lav tham hais tias yog ua li cas koj ho tsis ruam no na. Es yog ua cas koj yog neeg ntse, koj yog neeg zoo, koj yog neeg ntse ntse li, yog ua cas koj cov nyiaj nyob tim Amelikas koj ho mus poob txog kaum tawm phav peb plaub phav tim Nplog teb? Koj muab qhov reason tuaj qhia kuv na, hais tias koj ntse li cas, es koj pob nyiaj koj khaws li cas es ho mus nyob tid na, ho mus nyob tid tau lawm. Qhov ntawd yog ib qho lav tham tias yus yog neeg ruam, yus yog neeg npwb, yus yog neeg taub hau loj, yus yog neeg tsis muaj hlwb no na. Kom nej yuav tsum paub txog li ntawd na kwv tij Hmoob Amelikas. Es yus tsis txhob ua tej yam es zoo li ntawd na. Peb nyob teb chaws Amelikas no peb muaj cov tub txawg tub ntse coob coob tas zog na. Es peb yuav tsum nti lawv cov ntsej muag thiab. Peb tsis txhob xav txog ntawm peb tus kheej xwb. Peb yuav tsum xav txog lawv thiab hais tias lawv muaj cov neeg ua laj ua kam siab siab, muaj cov neeg mus ua nom ua tswv coob coob. Es yus yog ib haiv Hmoob yus tsis tsim nyog yus mus sib thuam yus ib haiv Hmoob na. Es koj muaj ib co nyiaj rau kuv es kuv hais ib co lus rau koj xwb ib chim wb sib puab kom koj tuag kom kuv lov ceg no mas. Nws tsis yog niam ua li ntawd, peb yuav tsum txuag lawv cov coj noj coj ua thiab. Cov neeg zoo li koj thiab kuv peb no peb mus tham hluas nkauj no mas, kuv tev kiag lub qe rau sawv daws paub hais tias peb cov neeg no yog peb yog neeg tsis zoo na. Kuv piv li kuv tus kheej kiag os. Peb cov doctor lov yawm lawv los mus qhia hais tias kom peb ua ib yam li no, kom peb mus ua li tod, kom peb mus ua li pem li nrad, kom peb los ua ib co neeg zoo, peb los koom ua ib tse neeg Hmoob los yog peb los koom ua ib no, no lawv hais tsis tau peb los. Cov no mas dag noj nyiaj noj txiaj tsis ntseeg lawv li ntag, yeej tsis koom lawv li ntag na. Peb yog ib haiv neeg zoo li ntawd na. Ces kuv muab piv txwv ib qho yooj yim hais tias doctor Suav Yaj, doctor Suav Thoj lawv cov no, lawv hais tias kom peb noj ib lub peb caug xwb no na. Peb cov Hmoob nyob qab teb qaum teb kom peb noj ib lub peb caug xwb, tab sis lawv hais tsis tau peb los, vim tias peb ntse tshaj lawv lawm. Peb ntse tshaj lawv, peb xav noj peb caug thaum twg peb noj. Peb yog hom neeg tsis muaj kov mais, tsis muaj dab tsi li na, xav ua li cas ces ua na. Ces qhov no yog qhov peb ua yuam kev lawm, ces neeg hais tsis tau yus na. Ces thaum xub mas yus yog neeg ntse, tiam sis nyob nyob yus nyiaj pawv tas ces yus tseem hais tias yus ntse thiab no. Qhov no nws tsis yog ib qho zoo rau peb, kuv xav kom peb sawv daws tsis txhob coj li no lawm. Hnub no ces kuv muab tham ntev ntev thiab ces kuv kuj los xaus li no xwb. Thov kom nej txhua leej txhua tus tuaj ntsib tuaj pom kuv qhov video ntawm no kom nej txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Es muaj dab tsi los yav tom ntej los kuv tseem tuaj tham ntau ntau, yog hais tias nej ho nyiam mloog kuv los kuj kaum like kaum share rau kuv thiab. Mas tom ntej no kuv yuav tuaj tham ntau yam txog tej kev neeg dag, los yog hais tias cov neeg coj cwj pwm li cas thiaj li yog cov neeg dag yus, los yog tias tej neeg haub ntxias coob coob no yom. Mas neeg haub ntxias no mas nws muaj ntau ntau, cov neeg muaj ntau ntau hom lawv txawj ntxias na. Es kuv tuaj tham tej no, tham ub tham no rau peb sawv daws tau tauv pem hauv YouTube no. Ces hnub no kuv kuj ua tsaug ntau rau nej sawv daws thiab. Qhov twg yog los peb yuav, qhov twg tsis yog los peb pov tseg mus xwb na. Kuv tham li ntawd kuv yeej confirm hais tias kuv tsis yog neeg txawj neeg ntse, neeg ruam ruam xwb, tiam sis kuv tsuas tuaj tham li qhov kuv paub kuv pom xwb. Es kuv tuaj tham tuaj share idea hais tias rau nej hais tias kuv ruam tiam sis mas li kuv daim kuv tham tas los ntawd hais tias kuv yeej tsis tau raug neeg dag kuv no. Ces kuv thiaj li tuaj share idea rau peb sib tham tias yuav ua cas peb thiaj tsis raug dag. Thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau na.